Ни один из тех, кто употребляет спиртные напитки или наркотики, не может называть себя полноценным человеком. С этих слов глава республики начал своё обращение к так называемым аптечным наркоманам и их родственникам. В мечети «Сердце Чечни» собрались также представители власти, правоохранительных органов, духовенства и общественных организаций. По словам Рамзана Кадырова, если ситуацию не исправить сейчас, то через несколько лет уже будет поздно. Начинается всё с психотропных препаратов, а заканчивается тяжёлыми наркотиками, подчёркивает глава республики. Вай хӀинццалц тӀамо хьийзина вай дон, тӀамо хӀаллакдеш, тӀамо дойуш хьадаьхкина вай дон. ХӀинца тахана хуьлуш дерг хӀун дон аьлчи, вай тӀе болу дийнахь дон, дийна болуш белла бу. Вай махкахь случай шу баьӀанчкахь дон. Молла а молий, иза тӀе тхан зайка ю дон. Иза а молий, цо коме а ведий, иза дон кхин моза цо йий, и велла а воцуш, дийна а воцуш, дийнахь бу махкахь. Цхьаболчара дон, делахь хӀинца иза чохь хӀунда гойту тхо, тхо хӀунда, тхо хьан хӀунда далийна, тхо вай хӀунда ховшийна бохуш, реза боцуш хуьлуш бу дон. Тахана вай къам орцах даьлла, уггаре хьалха ша дерриге вай орцах девлла, вай дон, вай тӀебеана болу бала саца ца бахьа, ах со Нохчийчоь наркоманаш ду. Полно дон. А и мелчи, цхьана шина дийнахь ша дийрачунна кхеташ вац и. Цо дон, цо а хӀуъу йийца а ю, цо хӀуъу дийр ду цо. Хьалоьцуш, хьабалош бу, и Пятигорск аптека хьалхара молла хи со хьаваьлла нохчо. Зудбераш, цара соьга язйо дац дон. Хьуна ца хаьа, нохчий муха пайда боцуш бевлла хӀокхехь. 50 рублей, 10 рублей, 80 рублей дон, и зудбераш деха а дилош, паркашкахь дон, охьа а оьгий дон, мичахь бу ца хууш шаьш, чу а текхош. Милица ваша. Юха уьш арабаха гӀерташ дон, цхьаболчара дон, цхьа наркотикаш карийна бохуш дон, Моздокехь иштта, Осетехь иштта, Ингушетехь иштта, Дагестанехь иштта. Вай махкахь вай ца дохкийча, и лирика, хӀинца дӀа а оьхуш циге дон, и молланаш бу дац. Ахь шу язйо тӀакӀен бехк боцуш хьалаьцна ву, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи дон, и нисвала лаьаш. Цуьнан уггаре хьалха шен доьзална пайдехь хила лаьаш бу, лелош хӀума дац. Шарик Ӏедал кхатан. Шен дуккха болх беш болуш нах дон. Главаш, начальник милицеш, министраш, ша берш тӀехьа а бевлла, къахьоьгуш иза тӀехь. Однако усилий одних только властей и духовенства недостаточно, если к этой работе не подключатся родственники. Именно они в первую очередь должны быть в курсе, чем занимаются и с кем дружат их дети. Зачастую молодые люди, подсевшие на так называемые лёгкие наркотики, совершают и другие преступления. Охьа да вег ваша вег хӀунда кхайкхина? Шуьга тхо накъост еза. Тахана уьш хьуьнчу гӀур бу, тахана уьш Сире гӀур бу, тахана уьш дон, хӀуманаш чӀогӀа боьлху. Хьо тӀаьхьа а ваьлла, ахь наркотик йоцарна, ахь соцабина дон, вай махкахь преступленеш кӀезиг хуьлу, грабежаш кӀезиг хуьлу, разбойш кӀезиг хуьлу, массо а кӀезиг хуьлу дон. Мел хӀума цунна баьхкина цхьа ша хӀума лахара вац. Цуьнан да башхалла вац, цуьнан нана башхалла яц, цуьнан йиша башхалла яц. Примераш вай дон, наркотик лелаш, шен тунде хӀума лаца боху вуй дон. Кхеташ волу стаг. Тахана дон, вай дуьххьара дӀадуьйцучу 99-й годехь. Смерть ваххабизм, терроризм дон, террористам дон, нет наркомании. И вай лозунг дон. Тахана хӀара дуьнен сийна цӀера даьлча дон, вай нохчочохь наркоман хила йиш яц. Динехь, вай Ӏадаташкахь, гӀиллакхашкахь, законца цхьана а агӀор дон, приемлем дац. И адам дуьсуш ю, адам доьзал дӀасакъасталуш ю дон, ден-ненан бер дуьхьал доккхуш ю дон. Тахана дон, нагахь санна хӀорамма шен бер лар ца дахь, хӀорамма хьаьнга аьлла, орца аьлла, саца ца дахь, сацалуш ма ву, вайна хаа ма хаьа дон, дас-нанас боху ца деш волу бер дон, дуьхьал а долий, ша шен цуьнан дегӀ бохуш дон, и шайтӀан кара а вилий дон, хийла да-нана делхош, бер гина вайн дон. Хийла да гина вайн бераш делхош, аьрру хьоле дон. Ца догӀу лелош хийла дон, шен тунцхош хьалха дон, шен зудчун хьалха, шен бераш хьалха дон, дас кӀант йоӀаруш гина вайн дас дон. Иза вай къоман тахана, аса боху, и терроризм дӀаяьллачул тӀаьхьа, цунна наравне лазам бу-кх. Цундела дон, шу хьакхайкхина вай дон. Пайхамар шиъ чо боцуш чохь маьждиг ду вай дон. Кхочу волу дукха нах дон, дика нах чекхбевлла дон. Пайхамар асарш, охьа йохуш чохь вай ойла а дон, беркат шен чохь долуш дон, Делан хӀусамехь ду дон. Массара а дон, хаза доккхох дина долу бохамашна тоба а дина дон, кхин а лелор ма дац Дала мукъалахь, Делан некъа тӀехь дон, шайн ден-ненан доьзалшна дон, дика хир ма ду тхо дон, оха тхайн доьзалшна долийна ма ду тхо, тхуна тӀаьхьа хьалар ма дац, цунах зулам хуьлуьйтур ма дац тхо аьлла вай дон, вай барт бина. вай дона Делан дуьхьа чӀагӀо а йина, вай нисделчи, вайх дона Дала къинхетам бан там. Вай бакъдолла вай доккхур ду. Суна хьахетарехь, хьо чохь берш ша берш а дона, кегий нах шаьш лелачу доккхур балла ла хета суна, хӀунда аьлча дона тахана иза хӀун ду ца хууш цхьа а вац. И саца дона тормоз, хӀора а наркоманин дона, хӀора а болх болчун, хӀора а анаша болчун, къаьркъа болчун кхиаса мер дац, кхиаса дийр дац, хӀинца хӀара тӀаьхьарен ду олуш, юха и ши шайтӀано дона, шен дог вай хьовза вайна, иман ца тоьа, тагал ца тоьа, доьналла ца тоьа, юха и деш. Хьан боху ву иза? Цундела тахана Делан дуьхьа долуш долу хьовза иза дона. Цул доккха хӀума ду дона. Делан дуьхьа дона, нийят дина дона, Дала мукъ лахь вай дона, нисдича дона. Одурманенные наркотиками и увлечённые мыслью о приобретении очередной дозы, молодые люди будто бы пребывают в другой реальности и не замечают всего, что происходит вокруг них. Дуьнен чохь жужахь а волуш, велча жужахь а волуш, муха вер ву стаг? Цхьа а тахана хьажа мах цуьнан гуш бац. ТӀедогӀуш долу зезаг цуьнан гуш дац. Шен ден-ненан дог эца. Велхана даим обиженный дона. Наб беш, хьалхайтарий даим обиженный волуш. Я букъ лош, я дог лош, даим пуьчаш уьш дона. Ваха уьш, наркоман. ТӀаккха а дона, нана дог лош дона. Оццул ша дона, дог Ӏийжа, ша оццул ша хьийзаш, тӀаккха а дона, дог лош нана муха ялхой, Дела. Ден сий муха дойур ду, шен дай керт муха йоӀ ю дона, ой хьаза йоккхур. Вай, и цо хӀун деш ду, иза болу, и Дела Къуръан, и дика болу аса, аса и дукха болу, цхьа а хӀума аса. Со вайшан хаьа, цкъа а къаьркъан къурд, наркотик, анаша, цигарка, цхьа хӀума ца лелийна аса, сайн ирча стаг ца хеза. ХӀокху дуьненахь сан мукъа а долу сан. ХӀара дуьненахь дона кхетам чу лелар хӀун до ван? ХӀан, кхетам чу лелар дона. ХӀумма йоцу вара цунах. Пуьчаш боьттича вара. Багара оьзда доцу хабар дийци цо дона. Чу ваханчен чохь сингаттам хӀоттий цо дона. Делан неӀалт долчуьнга. Дуьнен чохь гуш дерг дона. ХӀун дан валла цунах? ХӀун дика бохург? Цо леша къахьега. Ша дона, исбаттахь кийрахь лелийна. Шех дог лозуш, шех накъост хир вац те бохуш долу ден-ненан дог оьцуш, уьш кхаба дезаш Ӏене кхаьчча дона. Муха мер ду къаьркъа? Муха лело наркотик? Муха хӀоттур ду йоӀа? Аша ойла яй ца дона, хьовсийша. Шен бер, шух накъост хиларе сатуьйсуш, шух баккхий буьйсуш, шу дегӀ доккха хилча, шу куц кепе дахча, Делахь ма ирс долуш хили со, ма дона, могуш доьзал хилча дона, уггаре хьалха ден-ненан дона, дуьнен чу доьзал баьлча дона, могуш дуй те, могуш хилча, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона. Ю и кхио гӀерташ, шу тӀе а гӀерташ, аьтто хилчий, ца хилчий, дӀавуьжуш, гӀоттуш воцуш. Ма ду вай дона. ВаллахӀи, ас Делан цӀе йо, вон нохчий чохь. МолланашӀ бен ма дац, наркомани хир ма яц, алкоголизм хир ма яц. Вай ваха бисчанчул чӀогӀа догӀу тӀом бен хӀума цхьаьна дац. Цхьа а шеко йоцуш махкахь дона, хила йиш йоцуш хӀума ду. Хир доцуш хӀума ду. Ас тахана Делан дуьхьа дехар ду шу массеран дона, Делан дуьхьа дона. Сан кӀант хьалаьццера, сан кӀант бехк барий бахьана. Бехк боцу стаг лаца вай воккха. Делан дуьхьа дона. Наоборот, и бехк боцу стаг диканиг хаставо. Цунна и спортсмен валахь, и артист валахь, и молла валахь, и дона, юрист валахь, и милцо валахь, цунах наградаш луш, цунна денежный поощренеш еш, цунна машинаш, квартираш луш, инвалид валахь, массо а цуьнан дог хьоьжуш лелаш дац вай дона, дика хилийта гӀерташ. И цунна хӀунда луш шу дукха дерг дона? И дика хилча кхечарна цунна тарлур дог догӀур дац те дона? Пример хӀоттош дона. ДӀахьоьгу хӀун ду вай дийнахь, буса? В своём выступлении Адам Шахидов отметил, что каждого человека Всевышний создал уникальным, а всё, что изменяет обычное психическое состояние, делает людей подобным животным. И те, кто употребляет психотропные вещества или спиртное, не только теряют человеческий облик, но и совершают один из тяжких грехов. Дала хьо вазвина, хьо сийлахь вина, хьуна хьекъал делла. Амма хьо хьайбан хьисапе воьду, къаьркъа а молий, наркотик а тухий, молланаш а молий, хьан хьекъал довш ду. Ӏелам наха 120 зе деш ю аьлла наркотик. Динехь, хьан дахарехь. Уггар кхераме дерг хӀун ду? Хьан ийман дуьсуш хӀума ю иза. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يشرب الشارب الخمر حين يشربها وهو مؤمن». Ийман чохь волуш, хьекъал далхош, хьекъал дӀадоккхуш малар, наркотик, къаьркъа. И санна хӀума, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман чохь волуш дийр дац цо боху. Дика ду, малар хьолехь волуш, маха тоьхна волуш, наркотик чу оьзна волуш, хьекъал талхош долу и молланаш мелла а волуш, цу хьолехь валар нислахь хӀун хир ду хьан тӀаккха? Ийман чохь воцуш валар нисло хьан тӀаккха? Каш чохь Далла дуьхьал муха хӀуттур ву хьо, малайкаша жоп муха лур ду ахь? Хьо гаре кхераме дика оцу балхо деш дерг хьан ийман дуьсуш хӀума ю иза. Рамзан Кадыров в очередной раз призвал собравшихся задуматься и посмотреть на свою жизнь со стороны, как они выглядят в глазах ровесников и заставляют родственников краснеть перед другими. Шу дикачу дайденца догӀун, дика доьзал бу. Вай цхьа а шеко йоцуш догӀун, дог тешалуш ву, кхеттар ду аьлла, кхетар ду аьлла догӀун. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, валлахӀи, боху догӀун, тахана. Вай махкара зулам дӀадалалаш. Делан оьгӀазвахана а волуш, вай догӀун, дӀадуьйшуш хилча. Делан оьгӀазвахана а волуш, вай дан вовчуш хилча. Йиш яц, Ӏеламнаха йиш яц. Карахь герз долу полици белла йиш яц, глава белла йиш яц. Ден-ненан йиш яц дӀавижа. Шен кӀант, шен доьзал иза хьолехь а волуш. Цундела вай массо а аса догӀун кхайкхам бо шуьга, халкъе догӀун, вай орцах девлла, массара цхьатерра догӀун. Вай доьзалш вай тахана совца ца бахь, тӀекхечалла догӀун, цамгарш муха хуьлу, и санна догӀун, болезнь шорлуш. Ваьзна доцчу долуш, дастаме долуш дӀахӀуттуш ду вай догӀун. Цундела догӀун тахана вай тӀехь массара а къахьега деза. Иза догӀун, и цхьамма лелийча, цхьамма тухуш цунна догӀун, мистина лазар туху цо догӀун. Ахча долу долчу хьан валахь кхаллахьара вай, дӀакхоллуьйту цо, юьртигара ахча хьадоккху цо, цунна дена дай, хӀума чӀогӀа юкъа цо и, йо пича бат юкъа цо и догӀун, массо а бетталчех воккху цо догӀун. Цундела догӀун тахана, вай дог тешаш ду, тахана вай вовшахкхетта ду, Дала ма даггара Делан дуьхьа ду аьлла. Дала и шен дуьхьа хилийта веза цундела догӀун. ТӀаккха тахана догӀун вай дог тешаш ду, тахана тоба а дина догӀун, тахана чу догӀун. Фарз Ӏамалш догӀун. Дала дехна догӀун. Уьш кхочушъеш. ХӀора а доьзалехь догӀун, шен доьзал, шен да-нана кхаба а гӀерташ, вай нисделла, Ӏедал догӀун, закон барамаш лардеш догӀун, нохчий хилар даккхийдеш дехар ду аьлла. Дала истехь догӀун, чекхдолу ийман дойла вайна. Здесь же представители власти пообещали и дальше оказывать всемерную помощь в профилактике наркомании и алкоголизма. Рамзан Ахматович, Дела чу стаза со. Ахь ца лелача, хьоьга сан доьзал хуьлуш, ца лелача, хьоьга лело дац. Махка вай дехар ду, нах дӀахьарш. Цхьа а зулам махкахь хир долуш дац, я хуьлуьйтур долуш дац, и ца хилий, Дала мукъ лахь, тӀочо кхоччуш вай ду. Дала Ӏалаш дойла, Дала къахетийла. Говорил Кадыров и о массовом увлечении социальными сетями. Зачастую в интернет попадают вещи, за которые должно быть стыдно каждому, кто называет себя чеченцем. Чохь ца хилча, Ӏацам ша чохь ву вай, ну, дилахь вай мостагӀа. Ахьа хӀо республикехь вон мел долуш долу хӀума, и чу кхуссу, и массеран чу дуьйцу дац хьуна. Стага зуда ялийна, шен цхьаъ ю, и зуда ялийна, цхьаьна сурт даьккхина, сурт туху цуьнан догӀун. Дала хьуна йиъ яла мага а дина. Пайхамарна вайн догӀун, Делан салам-маршалла догӀун. Суннат яхьдош. Ойла яьлла, балош хилла догӀун, зуда ялийна, цо шен цхьаъ а догӀун, цо динарг догӀун. Яхьдош ма дац, дика ду цо динарг догӀун. Тахана долуш долу цкъа вайн къоман юкъахь 30% зударий дукха бу. Тегделла. Уьш ша верг маре бан беза, уьш ша ваьхтар бан беза, хӀоранна вай, вай йоӀарий, вай йижарий, ирсе хила лаьа, маре хила лаьа. А тахана тӀаккха зударий бу цунна луьйш. И тайпа оьзда йоцу батагӀет зуда шен чохь. Даг-даг ма вац, и зуда яа ма яц. Шен вешин ша хазанза ца хьоьлу. Шен ден ша хазанза ца хьоьлу. Шен догӀун доьзална ша хазанза ца хьоьлу догӀун. Зударшна тӀаккха оьзда йоцу хабар соьцу догӀун. Вай. Делан дин дуьхьал ма ю догӀун. Дала боху дина аьлла стагана, неӀалт боху. Цундела, борша нах. Деле пайхамар зударий долу догӀун. Ма дайта WhatsApp чохь, амма елаш ма дайта, шайн зударий совцабе. Валлахи, зулам догӀу шуна чу догӀун. Ас дӀабоху догӀун, питанаш, зуламаш деш вай зударий ма бу догӀун. Совцабе шайн зударий. Нохчийчуьра ша диггила вай догӀун. Дуьнен чохь вай дайша дика цӀе хьадаьккхина долуш ду вай догӀун. И интернет бахьана долуш нахала вай лахо догӀун. 40 шо кхаьчча, 41 шо кхаьчча, зударш догӀун, тегарш догӀун. Муха лело вай догӀун. Совцо беза вай догӀун, хьовса деза вай догӀун, питанаш совцо деза вай. Вай мел хьо догӀун, кегийчу наха зударий бала бе, доьзалш кхолла, уьш кхаба баха дийш ду вай догӀун. ХӀан, хьакъ догӀун, вай догӀун, чӀогӀа тахана. МостагӀа ца зуда яло, зуда яло шуьга Ӏад тӀехь догӀун. Делан неӀалт кӀел вахчий мега, хӀуъу мега, хӀуссу мега, а зуда яло ца мега цуьнан дац. ХӀунда аьлча шайтӀа догӀун, галла яьккхина, Дала ларвар вай массо а вочу ма догӀун. Здесь же собравшиеся произнесли тоба, то есть сделали покаяние, и пообещали, что впредь будут полезными для своей семьи и республики. Адам Шахидов рассказал о важности соблюдения данного обещания. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьнгара даьллачу вочу хӀуманна хьо дохко валар, и тоба ду аьлла, амма бакъду, тӀейогӀу замангахь иза-м даьӀнина юха тоба а дина, дӀадоккхур дара ас бохуш, Дела вайга Ӏехалур вац, чӀагӀдина нийят цундела аьлла, и ца дан чӀагӀдина нийят ду вай, Дела реза воцуш и хиларна, Делан дуьхьа дохко а довлуш ду вай. Дала тоба къобалдойла вай массеран. Тоба дина хилла волуш волу стаг, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «каман ла занба лаху», цкъа а къа ца латийначу санна цӀена ву кхин къинойх боху. Ма доккха ниӀмат ду иза. Дала царах дойла вай. Чечня, пожалуй, единственный регион, где проблеме наркомании уделяют столько внимания. Приняты все меры, которые помогают бороться с ней, от принятия новых законов, ограничивающих продажу и распространение, духовного просвещения до индивидуальной беседы с молодёжью. Если к решению проблемы подключится и семья, то проблема в ближайшее время станет неактуальной для Чеченской Республики, подытожил Кадыров. Исмина Гацаева, Магомед Мударов, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.